Dobar dan. Recite mi, gospođo Pet Shop. Dobili ste. Ma znate šta me samo zanima? Gledajte ovako, mi smo imali doma našu papigu Milicu. Dobro. I sad je ona uginula. Dobro. I mali je zaljubljen u Milicu. Ali mi smo sad njemu zatajili da je ona uginula i rekli smo da je otišla malo kod bake na tjedan dana. I sad bi mi htjeli kupiti istu takvu papigicu i njemu reći da se vratila od bake. Samo je meni problem, znate, ja sam od rođenja daltonist i sad ne znam točne boje. Da, sad je to problem kad ne znate reći. Ali slušajte, imam ja plan. Ja ću vam dati maloga, mali se zove Miljenko. Dobro, jel može? Dobro, ja ću reći da sam iz komisije i nek mi kaže. Tako je. Ili nešto. Dođi, Miljenko, trebate teta jedna. Dođi, Miljenko. Ajde, javi se. Halo? Zlato Bog. Bog, ko je to? Ja sam ona teta što je u komisiji za najljepšu papigicu. Jel bi ti meni htio reći koje Pa da, jel bi ti meni htio reći koje boje je tvoja papigica? Žuta i plava. Pa Zlato, tvoja ptica je jako lijepa. Ali eto, sad mi daj tatu pa ću ja s tatom razgovarati. Evo. Halo? Evo ovako, gospodin, on kaže da je žuta i plava. Ja nisam vidjela žuti i plavi, žuti i sivi jesam vidjela, ali žuti i plavi nisam. Tako da je to sad meni malo nedoumica. Miljenko, je li to možda svjetlo sivo, ne plavo, naša Milica, ha? Ajde, reci teti, ajde, evo ti telefon. Halo? Reci, Zlato. Pa onako, pa da, na plavo sivo, da. Pa da, to će prije biti sivo, ne može biti plavo, jel plavi ninfi nema. Aha, da, dobro. Teta, mogu nešto vam reći? Reci, Zlato. Tata je sad otišao, on ne zna, a naša Milica je uginula. Ne, Zlato, nije ušla kod bake. Ja sam vidio to. Ti si vidio? Vidio sam da je uginula, ali mislim da tata to ne zna, on stalno kaže da je kod bake. Aha. Evo tata, evo. Dobro, znači sivo i žuta. Jesi rekao teti, daj. Jesam, evo, bok. Gospođe, objasni onda. Ima neki veći problem. Koji? On kaže ovako, moj tata ne zna, ali Milica je uginila, ja sam nju vidio. Ali ja njega mogu ubijediti da, on kaže on je vidio, ja kažem nisi to dobro vidio, ona je putovala. Vi možete reći recimo da je ona spavala dok je putovala kod bake. Milivoja Luleka slušajte s osmijehom. U Pevecu kupujte s osmijehom.